Bitaara biriya ngu babongyerere omu. Haine ondiijo aine omutwe tutakaasigayo esente. 200 cash. Ow'eishe-emwe I mean Sylvia Tumuhimbisa Rai, mission coordinator, niwe ogwe my lord, kandi bombeka yatuha million. We have the youngest mission coordinator in the whole diocese. Kandi my lord bishop, mwene choir, my lord, it was donated by Mr. Paul Mugisha. Kandi egyo enanga ei wahura neejumera na n'ebindi ebikukigyenderaho byona omu kanisa bibiri donated by Mr. Bamwine Henry na n'omukazi we Patience, nabo mubateerera omu ngaro. Omwami Kamuhangire. Wari Bisoni, omugyenyi omukuru, my lord bishop, amazina gange nibanyeta Esau Kamuhangire, nizazwekiire aspiring candidate Alhaji Idi Basajja Baraba, bizana n'omwami Karuhanga Wilson, chairman wa movement awa Nyakabirizi division. Yantuma ebigambo ebi. Ekyokubanza, nabasiima omurimo ogumurikukora omuri Kibaare, kandi Kibaare Church of Uganda tukwe. Kandi nk'oku mwine omurimo gw'okwenda kwombeka ekanisa y'omurembe, tuza kugumizamu nitubatwera, ekiroto kyanyu nikiza kuhikiirira. Yagira ngu noborabe atabasa kweyizira ezi batakwebasa we wenka, konka yantuma bwona because abiri yarigira aha obutubeire nituza kugura uniform egyo pisoni yayanzura, kandi abiri yabatwiriye. Mbwenu hati niwe yantuma omu izina rye na n'omwami Karuhanga, yampereza omutwaro gwa 2,000,000 ahabw'omurimo ogumuriho nimukora okwongereraho, kandi takwiza kukomaho wonka, ei muramwetengyere naza kwiza nabahikaho, ahabw'okuba nabakunda, kandi na byona ebi murikukora already kuguma niimwe up to the end. So n'omu nshonga egyo, abasekuritariyete nanimbashaba one of you aize yakire obukadde bubiri aha. Mubateerere omu ngaro aba Haji Ito Mbuga High Commander Murwaha Prince, na n'abarebera aha murete contribution imwe aturetera Prince Mugasha. Members of what is this? Godi Disco Sound Zinyakabirizi wari natuterera ekyoma, nawe yatame 20,000, mwije mubyakire bari Godi Mbuga High Command nomani nye command in chief, my lord bishop, konka mbwenu hata twagira general in charge of intelligence and counter operations, General Rich Fro ogu nowa environment and agriculture Prince. Mugasha, Kafurembe, Sports, Katwarana, Governance, Kagumire, ogu n'owa Infrastructure. Mbwenu omu iziina rya High Command nimugamba ki? Webare munonga mugyenzi waitu Dickson, my Lord Bishop, omugyenyi omukuru n'aba Honorable mwena hamwe na Dokita Silver Mugisha. Twabakiira kandi Abakristaayo ba Kibaale nitubatabaaritsya eizooba eri. Congratulations. Amaziina baagagamba kandi itwe turi aha nk'aba Mbuga Make Bushenyi Great Again. Eri n'eihe eri Pison arikwebembera nka CIC kandi ni Chief. Mbwenu itwe Pison nk'eby'okutukorera naitwe nituza kukontributinga aha kwombeka ekanisa yaitu siminti 50 nka Mbuga. Mwebare munonga. Mubateerere omu ngaro Mbuga. Obu twakora fundraising y'eishomero aha, Honorable Mary nokiijuka, Mbuga ekatuheereza ente eyaregire 3,800,000. Mbwenu ninja kuhandinga over Tukafurembe atutware omu byasigarayo kimwe ninga bibiri, reero tubihendere n'okushaba. Webare munonga Head of Laity w'ekanisa yaitu, my Lord Bishop na Mama, Honorable Member of Parliament w'abakyara hamwe na abashaija, protocol nk'okugigumizamu ninza kugishobya, okuba nagishobize I am sorry. Nyenda kutwara omugisha ogu kusiima twena abari aha, kandi washanga otaineho okushasha okeyimata, aho okashanga otaineho okushasha, emereza emikono yawe aha mutwe, terera Ruhanga omu ngaro. My Lord Bishop, nkiriza twara omugisha ogu, twine choirs kandi ezikwenda kukwakira na n'omugyenyi mukuru, kandi nitwija kubanza na n'eya Kibaale Primary School, twija kuteekaho eya Kibaale Church of Uganda hamwe na n'eya Greater. So omu order egyo turikutandika n'eya Kibaale Primary School. Mwebale. Hati kwaya zaanu ziija, twine T-shirts hariya kamwazibiika. T-shirt na magazini ziri hariya. T-shirt n'ez'ekitiinisa 5,000 5 5. Tinkureeba bwaki mwazibiika okwe. Kibaale choir, please. Rev Byamu. Ezo T-shirts n'eza Bwombeka. Alright, bazorete za T-shirt. Okwemabega ehandikirweho Kibaale at 110. Then omu maisho hariho logo. Kandi twine erangi ibiri, ya bururu na n'eya white. Obwo abakwaya ya Kibaale barikwija na n'abaana nka barikurabamu aba T-shirts. Bakorekitingamu T-shirt ngo n'400,000, mbwenu rabamu noija kufuna esente. Omwami Nshikanabo Benon, niiwe rabamu na magazini, ahabw'okuba tukwija kugira bundi obwire n'2,000 magazini nakuheereza esente. Nibwombeka. Nza kutambura mpora mpora. Ati noreeba waya cable. Hata nkwongereza. It's so great pressure. It's so great pressure, courage, happiness, and excitement to be with you here on this function. Great pressure, it is so great pressure, courage, happiness, and excitement to be with you here on this function. I will come. Why school is shining. Our guest of honor. You are high welcome. Why school is shining. It is so great pressure. It is so great pressure. Courage, happiness, and excitement to be with you here on this function. Our dear Bishop. You are high welcome. High school is shining. Our dear Bishop. You are high welcome. High school is shining. It is so great pressure. It is so great pressure. Courage, happiness, and excitement to be with you here on this function. Our dear Bishop. You are high welcome. High school is shining. High school is shining. It is so great pressure. It is so great pressure. Courage, happiness, and excitement to be with you here on this function. Our church leaders. You are high welcome. High school is shining. Our church leaders. You are high welcome. High school is shining. It is so great pressure. this function. Our dear Reverend, you are highway. Try school is shining. Our dear Reverend, highway. Try school is shining. It is so great pressure. It is so great pressure. Courage, happiness, and excitement to be with you on this function. Our head of praise, you are well Try school is shining. Our head of praise, you are welcome. Try school is shining. It is so great pressure. It is so great pressure. Courage, happiness, and excitement to be with you here on this function. Our head teacher, you are high welcome. Try school is shining. Our head teacher, you are high welcome. Try school is shining. It is so great pressure. It is so great pressure. Courage, happiness, and excitement to be with you on this function. It is so great pressure. It is so great pressure. Courage, happiness, and excitement to be with you here on this function. Barinonga ubongere n'abaana abo kibale kyakyo Uganda tubintika hihi time niyo muzu kokumanya Lord Bishop yagambye tudateze tuzo mu bindi bari kuba smart. Yuko communicating ate tekusharuka. I think mubuzibu Abakwaya abanyampere bagira nkobire kiwaho wanyu otora konyo nyonyo mwebare mutora konyo na kwayeri y'abanze y'abana gene mutwaro 24 yonka ngurere kinyabwoya kikaba omukikuru kitebe nyine nibyo ebyo Mukama abahereza omugisha. Mwebare munonga twarebe ekitiinisa kya Ruhanga bakire bamutere engaro z'amaani. Yes, kandi tutakushiisha bwire twija kwikiriza kwaya kandi tutayayire omurimo ogu n'okukora omurimo rero tuhenderera aho na presentations. Ebana bakwa yakibare ayitukuza ntureba yo nahareba. They are all smart. Thank you very much. Barakimbwa n'omutuka. Bantu mw'abantu aba mbongere ingaro z'amani, mwebare munonga. Banohurira enyangi amaraka ngo muzeyi Kasulumizo nagira ngu bayongeramu ekindi konka obwire. Bantu mwe tubongere. Noja kumpereza esimu yawe nkutereho 200,000 akubebaza abokuba kashi yambaho ogimpera kafu. Mukama abahereza omugisha. Ebarenonga kandi turiyo nitwiruka n'obwire, mwikirize nyete chairman organizing aije abokuba twine awards z'okuha. But in the interest of time twija kwikiriza ntuherezaho nkye, then abandi bija kuzipikinga barimu omu katabo. Chairman, you come forward, yakira abantu aba kandi oshome awards ezi z'okuha. Webale. Webale MC, my Lord Bishop, our political leaders, all present, our chief guests, and all the invited guests, all protocol observed. My Lord Bishop, in the interest of time, turikwija kweta buri omwe ow'izina rye ryaha kutunga certificate. Nitwija kwetamu abantu babiri ba muzeeyi nibo barije kutunga certificates zabo physically, abasigara nibija kuzitunga bwa nyuma twaruga. Abacuruzi murahi mwije mukwate mushome. My Lord, kutushitamire nk'orukiiko orwa organizing committee twaihamu abantu 46 abaratunge certificates ezi. Owokubanza ni Reverend John Nahabwe, aguma abashitami tuja kumuhereza bwa nyuma. Owa kabiri ni Canon Elisa Muhereza. Canon Elisa Muhereza yawe ninja kugikureetera. Mr. Council Yusuf Kagumire nawe ye ntuja kumutwara. Mr. and Mrs. Paul Mugisha, Mr. Mugizi Pisoni Otimukaho, Mr. Twinamatsiko Enoch ninye kanwa kagamba yanje najehereza. Mr. Kakama Patrick, our former head of Leyte, Niwogumahori, the late Dan Mibazi, the late Reverend Moses Arineitwe. I'm informed Dan Mibazi Azaria ni Musima, Reverend Boniface Bitwababo, Mr. Amon Basimwachi, Guardian Missions. I'm told you are also around. Mutijaha, Mr. Tayebga Fred, Mrs. Yabada, Mr. Mugume Gordon, Nanakureberaha Mutija, Miss Sarah Muzi, Mr. Katunde Dida Siniwaho Rugume Mbonija Kushangaho, Mr. Muhereza Richard, Mr. Katwire Benson, what they are. Mr. Mugume, oh sorry, the late Mugume Richard, Mr. Obedi Bamujendiye, the late Verina Chamutioka, Mr. George Mwaga, Mr. and Mrs. David Shekanabo. The late Nehemiah Birio, the late Tefuro Vijira, the late Enos Kagode, the late Alfred Mujirwa, the late Festo Chibari, the late Elisa Katungwensi, the late Sira Chamuzyoka, the late Zabron Babyeshamika, the late Reverend Azaria Chirangama, the late Robert Mushagara, the late Ms. Sarah Rwabutomize, the late Horacio Kuria Itoreka Kanyemera Yoram, Bashiza Wilson, Mushabe Jackson, Henry Bamwine, Mr. and Mrs. Danson Shekanabo, Mr. Yosa Mutaka, Shekanabo Yoram, Mrs. Agnes Twijuka, Mr. Amos Basimwachi, Mr. Eliabu Kubesiga, Mrs. Joyce Bihenwa, Mr. William Katiomezo, Ebera, Mrs. Rhoda Rwamwitane, Nawakumo, Mr. Eliabu Banjirana, and Mr. Keith Mbiji. My Lord, nanishaba ngo Mr. Keith Mbiji na Rhoda Rwamwitane bije batunge certificates zabo akuba nibo bamwe aha abantu abokukirayo obukuru omu Yes. Abo. Yes. My Lord Bishop, nabanisha abantu ababije mpora mpora emyaka y'abagenzi abo kuba ekitiibwa n'obukuru bwabo reka tubashange hihi. Thank you, my Lord Bishop. Ekitiibwa kyabo nakyo. Ezirikemu Bishop, chapter egyo twagihendera, MC garukana n'omuzindaaro gwawe. Webale munonga ahabw'omurimo murungi gwa Ruhanga nk'oku tukaroha kusiima Ruhanga n'eki exercise ekyarugaho areke tukiteere omu ngaro z'amaani tusiime Nyamuhanga. Mwebale mwena mwikirize nituza kugirayo embazo nkye ntware omugisha nigwe gumwe mbasiime kandi mbeete ngu muteere engaro z'amaani mwakiire omuriisa waitu nyamurungi reka twigurireho. My Lord Bishop na Mama Joy, omugyenyi mukuru ahabw'eizooba eri, Sub-Dean waitu, Honorable Members of the Parliament, clergy, lay leaders, invited guests, ladies and gentlemen. Okwakira imbakira mwene omu izina rya Mukama waitu Yesu Kristo tumutendereza. Ninsiima Ruhanga owabebembera akabahitsya aha buhoro kukwatanisa naitwe kusiima Ruhanga ahabw'emyaka 110 ekibaretu Church of Uganda yahitsya kwiha etandikaho 1914. My Lord Bishop, onyikirize naniza kwanjurira komiti eitukwatanise hamwe kukora omurimo ogu, kwonka engyero ei bahandiikiremu ninza kukigarukizaho. Noija kubeshomera kwonka omuringo gw'omutaano ogu ntakasigayo ntanjwire n'omushaija wangye. Sweetheart, hurirayo. N'owagwe n'omushaija wangye ankwasize munonga munonga webare sebo kandi nanye nokibaho nimba ninkusiima. Onyikirize my Lord Bishop, nsiime iwe na Mama Joy ahabw'obuheereza burungi omu bureeberezi n'ahabw'okutwebemberera gye omukoro ogu. Ekitari kikye nimbasiima ahabw'okuntuma omu mwanya ogu nk'omuriisa kandi omu buriisa obu. Kanshaba Abakristaayo muteerere omu ngaro mpango. Ninsiima omugyenyi mukuru ahabw'okwikiriza okwetwa kwaitu kandi okaba naitwe. Webare, webare munonga. Siima Sub-Dean ahabw'enkwatanisa nungi eyaine naitwe. Ninsiima mukuru w'Abakristaayo n'Abakristaayo mwena mwebare ahabw'enkwatanisa nungi n'okukora hamwe tukwatanise tukakora omurimo gwa Ruhanga. Kambashabe mweteere omu ngaro. Ebikozirwe tubuurire enjiri kandi abantu baingi baikirize Yesu Kristo nk'omujuni w'amagara gaabo. Tuheerize Abakristaayo sakaramento. Ebishare ninga shi ebicwero by'ekanisa nitubiheereza 100%. Tukombeka ekyoma ky'okusoboro kihwereire abantu munonga obutaza hare kuronda obuheereza. Twombekire amaka ninga shi obuduuka bw'okupangisa aha mwanya kwongyera aha ntaasya y'oburiisa. Twombekire naikondo. kuheereza abantu amaizi marungi. Nambwenu omu muringo ogwe onyikirize nyanjure aba Guardian Missioners wherever you are stand up for recognition. Guardian Missioners wave to the bishop. Abo nibo baija kwonka bajwekyera abajungu abarikuruga America ahabw'okuba nibatuheereza obuyambi nk'ekanisa egi. Tuheereize amaka g'Abakristaayo embuzi kandi nituza kuheereza n'abandi ahabw'okuba zaaheza kuzaara tukaikirizana nk'oburiisa ngu orabanze abarazaaze bagaruze ekanisa embuzi etwarwe abandi. Tuheereize abantu 62 Baiburi n'ebitabo by'okushaba kwa Mukama waitu Bibles and prayer books kuhwera abantu kushoma ekigambo kya Ruhanga, kushaba n'okuhimbisa. Okuheereza Abakristaayo abakuzire kandi abajunwa eby'obufura omu Krisimansi nka enkoko, emiceeri n'ebindi bihandiikireho nimwija kuba nimubishoma. Tuguzire ebyoma bya kwaya narishi public address system nk'oku bambagamba muringo nigwo gumwe onyikirize ensiime omwami Henry tuhaire keyboard na amp mixer. Muteerere omu ngaro omwami Henry Bamwine kandi omukuru Patience akwataniise na kwaya yoona abo bongiireho ebyoma ebi nibiburaho naimwe mubateerere omu ngaro munonga mubare. Tuguzire yunifoomu za kwaya z'ebika bibiri. Ey'okubanza n'egi ei baabajwaire omu kubanza ehairwe omwami Pole tiyabaasa kubaho kwonka niwe immediate neighbour ahabw'omwahure. Kandi yunifoomu eya kabiri ka mbashabe mwimuke mugubire omureeberezi, egyo niyo yunifoomu etaahireho. Mwebare tuboneize omuhanda ogurikutaaha omu kanisa with culverts. Okutebeekanisa omukoro gw'okubanza ogwo. Ntakahendeire speech yangye ka nshabe mukuru w'Abakristaayo ahabw'obufura bwa Kibaale. Na Masters Union leader, rero mukwase my Lord Bishop ninga shi tataitwe na mama ebaha stage ninga shi kubararukya aha. Okwe n'okusiima kwaitu kwa Kibaale, turikubasiima, mwebare ahabw'obuheereza. Tumute then Yesu. Webale munonga omuriisa, my Lord Bishop. Mazazi tuhirira ashi ogu n'omukyara Mothers Union leader, Abakristaayo baabo ba buriisa bwa Kibaale n'efura, kandi haine oku baasheeba omu nk'oku wakitaayayira aha myaka 110, niwe waba bishopu w'okubanza kutaayayira Kibaale aha myaka 110. Mbwenu obufura bwa butomu, Ruhanga abarinde. Ekirabo mbwenu nayizira ntakagarukayo. My Lord Bishop, hariho omukaikuru Aida Tinkamanyire, ogwe nibamweta ow'entunguuka. Waine ekirabo ayizire yanyamura akitwara n'ekya Janet Museveni. Ow'entunguuka naye mbwenu hati ekirabo nikiza wawe, Honorable Mary. Ogwo omukazi nakora eby'entunguuka, eby'emikono, kandi tumusiimira Mukama. Mperera ndikugira ngu hangara Bishop waitu na Mama Joy, hangara omugyenyi mukuru, hangara Kibaale Parish. Nahendera ndi Reverend Jona nahabwe Friday omuriisa ahabw'oburiisa obu. Ebere munonga n'omuriisa waitu ahendera atyo, rero mureka tumuhangariza abandi zityo. Webale, Reverend, ntusiime emirimo yoona. Nyenda kusiima maama buri baana kuba nibateebwaho obweranyangi, mba ndiyo ogwo mwaka misingire, konka omu speeches zaawe n'omu kwegyesa kwawe nimpickingamu ekintu eki kimwe. Last year but one okagira ngu wakora nomanywa. Hati ebindi byona nyowe tindabihuriire, hati ekyo nkakiihamu. Kandi ogwo mwaka oguhwire okagira ngu eka bakiike, abakazi bakiike n'abashaija, reero entunguuka. Hati nambwe ninyenda kwija okangambira ebire rye hati nayo nkagikwata byona nkabikwata. Muteerere maama omu ngaro z'amaani. Mwikirize ahabw'obwire nyete ba members ba parliament bitu ija aha nabo basiime ekyabaha, kandi ngarure omuzinda Dean tuze wa bishop, rero omugyenyi mukuru ahendere byona tuza kubikorera omu bwire. Mwebale. Bishop yagira ngo no twaguma mu kabunda. Tatitwe Bishop, Mama Joy, DSC, bakidikoniza bari aha, omugyenyi waitu omukuru, Honorable Koligi, ningira aba chairpersons abari aha, meya munywani wanje, Abakristaayo ba Kibaale mwena, Mukama waitu asiimwe. Ningira ngu tinyine bingi by'okugamba aha runaku oru kureka nasiima. Mweterere engaro. Kantwara omugisha okubanza kusiima tataitwe Bishop. Nyowe ahi naakuriire kuruga Bweranyangi n'eshaaha ya hati entandikiro ni mpango. Bishop webare. Webare ahabw'eirwariro. Webare ahabw'oruguudo. Jubilee. Webare ahabwa university. Nyowe ijo ku naabaire ningamba naagambira abantu nagira ngu kyankibaasika twantukwata omu constitution turi oku twakwongyerayo, kwonka bangira ngu omu bukristaayo tukirimu. Kwonka mbwenu ngu twakubaire tukigaitaho kaabyo kiri aha, kandi nitukusiima tutaine bugarukiro. Reero kandi munyikirize ntware omugisha ogu kusiima abakristaayo mwena, nangwa n'okubakurisya yakuhitsya aha myaka 110. Kibaare mwine omutima gw'okuheereza. Haine obwire obu naabaire mpitsya nka Krisimasi nkaija ntaine kaadi nkashabaho naimwe, kwonka nkareeba eki kikumanyisa kuba omukristaayo wa Kibaare. Nanye nimbashaba munyikirize ntware omugisha ogu kusiima Chairman Organizing Committee Pison na n'eka yanyu yoona. Aha nkangiraho munywani wangye bakumweta Mugume, kwonka naramwamuta omu katabo, nakyo kyankora gye munonga. Mbwenu tindagambe bingi ahabw'obwire, nanyebirwe kugamba director waitu wa National Water, gwe ni mukuru wangye kandi niwe awempereza amagezi. Mbwenu bantu mwe munyikirize ndikuhendera ngire ekirabo kikye eki nanye eki naaheereza Bishop, ahabw'okuba shwenkuru akangira ngu otarireeba Bishop okamureebera otyo. Kandi nyongyere kumusiima ahabw'ekirabo eki yaatuheereza. Itwe noomwa turi abakwaho. Ahi batureeba abantu kagwane n'okugira bati bakagira bati, kwonka kiine atusiima. Mbwenu nabwe aine kutusiima nawe yaatusiima. Mbwenu twantusiima ondiijo atari Bishop. Mbwenu nashemererwa munonga ahabw'ekirabo kyawe. Ningira omwana kinkwatire gye kize omu motoka kitakaayeba. Kandi nk'oku naabaire naakugambire ngu ndi omu muhanda gw'okujunwa. Omubiri gujunwa obweremwa, kwonka kandi ndi omu muhanda. Bishop ntwire nimugambira ebyabaire ninteganisa amarwa nkagarugaho, beitu obwire bukaba nibw'okunyikiriza nkagumaho nkagarugaho. Kandi nikyo ekibi eki naabaire nyine ekikukirayo. Bishop naarugira aha marwa ebindi tibiragyende. Mbwenu tiyamba omukyeka, mbwenu okushaba tikwatandika ki? Mwebare, Mukama abandindire. Kandi twara omugisha ogu nyete Honorable Koigi agambeho ebigambo bishatu. Mwebare. Webare munonga Honorable kandi munywani wangye, my Lord Bishop na Mama Joy, enju y'abaahuri mwena nimbateekamu ekitiinisa. Omugyenyi waitu omukuru kandi my dear sister, mukuru wangye omu by'obutegyeki kandi n'omu by'ekika. My dear husband, webare kwija. Abeebembezi bagyenzi bangye, your worship the mayor, abakristaayo ba Kibaare mwebembeirwe head of Laity Pearson, ba muzeeyi bangye mwena abari okwe nimbateekamu ekitiinisa, muzeeyi munywani wangye Nsheka nabo, na muzeeyi Kubesiga, na ba muzeeyi mwena abari okwo, abantu mwena omu bitiinisa byanyu ba nyabo na ba sebo, Mukama waitu asiimwe. Mukama waitu asiimwe. Mukama naabakunda. Nanye tinkwija kugamba bingi, kwonka n'okusiima. Okubanza nimbatabarisya okuhitsya emyaka 110 muri omu kanisa ya Mukama nimuheereza, kandi mwebare kwijuka kusiima na n'okucelebratinga. My Lord Bishop, ebigambo ebi naaninza kukozesa noshusha Honorable yankopa yaabigamba, mbwenu tindabigarukemu. Kwonka nyowe nyenda kukusiimiraho Mukama iwe na Maama Joy ahabw'okubaheereza ebiconco. Akuheeriize ebiconco kandi waabikozesa. Ebiconco by'okubuurira engiri. Nyowe naashanga waaheerize nindwara ahabw'okuba nimba naafeerwa kihango. Ebiconco by'okuhuumuriza abantu. Ebiconco by'okugaruzamu abantu amaani. Ebyo ti biconco bikye. Nambwenu itwe nk'aba Bushenyi, nk'aba Greater Bushenyi, nk'aba Nkore na Uganda yoona okutwariza hamwe, twine omugisha nk'eiziina ryawe okukutunga tukabaasa kukubona obwire nk'obu, obwire obugumire munonga. Webare munonga. Twenda kukusiimira ebirabo ebi waatuha, waatugaruzamu amaani. Okushaba nigwo muhanda oguhikire ogu turikubaasa kurabamu kukora ebi Mukama akunda kandi tukatunga n'ebi turikwenda. We cannot take those gifts for granted, biine amakuru maingi and we are forever indebted. Webare munonga okutuzaara omurundi gwa kabiri. Hati tukaabaire turi ahari ki? Webare munonga okubuurira engiri eya love that unites. Webare obutabaganisamu abantu ba Mukama abu yaahangire. Egyo engiri neetangaaza. Nambwenu itwe kuriya kuba kumanya ngu nitukumanya, tutunge ekitiinisa ky'amaani. Mwebare munonga iwe na maama, mwebare kuhuumuriza obureeberezi bwa West Ankole. Ekya kabiri, nyenda kusiima abantu mwena abaija, nyenda kukusiima mukuru wangye, webare kuza omu kitebe okakihikamu, okateekamu amaani, okatwihamu esente, ka waatwihamu esente aha! Webare, webare munonga n'okushemererwa n'okuba lively, I'm so happy for you. Mukama asiimwe. Tukwakiira kandi nitukukunda munonga. Finally, my Lord Bishop, ekyanga eki nyowe ndikuza kutandika kugamba ngu nyenda kwesimba, egi niyo kanisa y'okubanza ei naashabiiremu. Nkaba nyetsirwe Kakama munywani wangye, head of laity, na mukyara we Mothers Union leader, my sister. Naija naasiiba aha, bampa n'omugisha gw'okubuurira engiri, ekaba eri Mothers Union Day. Kandi orwo rukaba orunaku rurungi munonga, abakyara nibarumanya, ebi twakozire nibabimanya, contribution yaitu etuura neereebuka kandi nitusiima Mukama ahabw'okutwakiira. Ekya kabiri, nkaijaho omurundi gwa kabiri, nabwe naashabiraho, twashanga eka enju y'omwahure egyo etarimu mashanyarazi, ago nago twagataasyamu. Omurundi gwa kashatu, bakaba nibombeka eishomero, nayo siminti, my Lord Bishop, twagireeta. So ntwenda kusiima Mukama aha mirimo ekozirwe omu, eminyeeto tugibangiire, twagiheereza entandikwa, abakyara twabaheereza entandikwa aha byaro, abashaija twababugana, ntwenda kusiima Mukama ngu twaba nitwija omu kyanga eki, nitwija nitunaga omukono ahabw'okuba Mukama atukoziise kurungi. Nitusiima tutiine bugarukiro. N'ahabw'ekyo ogwo omurimo ogu mwatandika, nitwija kugumizamu naimwe, nitwija kukora naimwe. Kandi my Lord Bishop, tukakuraganisa nka members ba Parliament ngu ahu oriba ori turaba turiho, ebi oriba nookora turakukwatiraho, egi n'ekanisa yaawe. Nitwija kukwatiraho, nitwombeka, nituheeza, nitukwata n'ezindi n'ezindi n'ezindi, obwo Ruhanga yaaba ari omuhwezi waitu. Naanye nyine ebahaasa, naashaba Honorable ngu andinde nyije nawe, kwonka mbwenu munyikirize mbasiimire omushaija wangye Dokita Silver Mugisha ogwo. Nkabagambira ngu ogwo omushaija mbwenu n'omushaija murungi, webare kuba omushaija murungi. Webare kukunda Church of Uganda okagiihamu omukazi kandi okaguma n'omushaija. Omugisha. Webare munonga. Nyenda kukusiima, nkakukunda, ninkukunda kandi ninja kuguma ninkukunda kandi Mukama akuhe omugisha. Abantu abo mbansiimire n'engaro. Yes. Za Kibaale nimanya ziriyo kandi barikutwara ekirabo. Yes. Mwebale munonga kandi nyenda kukusiima Bishop. Ba Bishop abari omu ihanga eri nimbakuratira. My feeling nyowe ningira ngu omu West Ankole niitwe twine Bishop murungi munonga. Egyo niyo enteekateeka eyangye nahabw'oku abantu bakwongyera engaro abandi ku baakuba baine arikukira aho, Honourable Kabuura na Honourable Annet. Niinyenda kugaruka nkabatwisa ati niinyija kuba nimbatwisa nka banywani bangye tumere Patience yemerera yangira ngu omu church bass hati niyo ekuburamu music yoona ekabalansinga. Mbwenu ku ndaabeete mwije munshomereho tugure bass egyo tugiheze. Mwebare. Munkirize nze owa diini amaani gangye ni makye tigakweta Bishop kuha speech. Yebare kagambizwe omukoro mumuteere omungaro mpango munonga kandi mbashabe tuteere engaro mpango munonga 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 twakiire omureeberezi waitu aije agambe naitwe. Engaro ezo zaaba nkye, teera engaro mpango munonga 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 munonga. Yagumanga. Okuta. Omugyenyi omukuru ow'ekitiinisa Mawetwe ahabw'eihanga kwonka waajwekyerwa omukundwa Ngira Emeritus Mary Karoro Okurut. Archdeacon waitu n'ogu ni Dean kwonka niwe Archdeacon nabwo Sub-Dean. Members ba Parliament abakundwa, mukuru w'Abakristaayo, Abakristaayo mwena, abaheereza, abagurusi baitu, reka turahutsye naro omushana gwabahika aha maju tukahikire aha buso tutakagira ekizibu. Kandi omuringo gw'omutaano munywani wangye orikukurira amaizi omu nsi omu ba Mugisha. Mbwenu nyowe n'omukazi wangye Maama Joy twasiima Mukama. Ebiine nanaabiteera enkunga. Omu kubuurira ahabw'okuba okubaha kwaitu kyaba kitarikuba ekiragiro, naaninduga ahari hanu omukoro muhango ogw'okwigura ekanisa ya All Saints Kampala okutaho Bishopu orikumyoka Bishopu waayo kandi ori Archbishop nabwo. Abaheereza abu tutaireho kandi nabwo nk'oku mwahurira Dokita Silver naabigamba, tugwereirwe akagwe omu kicweka ahabwa okufeerwa ekibaju omushaija ohuriire Ishenkuru Abagoma kwonka nabwo omu kiti kye nka mwene Rushambuza kandi nka Ntebekaine okuba ari omuntu oremeire kandi ogyenzire aho n'aho ahabwa stroke. Kitwitsire kyatuteganisa. Mbwenu na hati turi omu nitugira tuti, mbwenu hariho bingi ebi obundi ebyakutuzibiire kuba aha. Kwonka imwe naanye n'abagyenyi abaijaho, murekye tuteere Ruhanga omu ngaro kutuheereza omugisha ogu tukaba aha munonga munonga munonga. Kandi. Omugyenyi omukuru ninkusiima kandi enkurekire ori aha simu reka ngumizemu ebindi. Members ba parliament mwebare. Mwebare munonga. Hati Honourable Derrick yakigambaho yagira ati turi abagwaho. Mbere ntakumanya ngu nomanya orunyankore nk'orwo, ekyo nikyo omuntu yagira ndi omugwaho. Ninkimanya gye ngu abantu aba n'abago. Ensi yoona neebenda aha nfu, aha magyenyi, aha mikoro, omu makanisa, omu mizigiti, omu makereziya, Kampala, aheeru, kandi obwo bagira amagara. Bagira amaka, ab'eshemwe n'abagwaho, kandi obundi ninshasha noba omuntu yahika nk'aha rufu narayewereza political assistant, abo nabo abu orikusiima nambwenu nareeba ebi nabakiriho. Omushaija ogu n'ohuriire otamureebera obugufu. Naakujwekyera gye ahu orikuba ahu otaizire. Mbwenu obundi okira omuntu yaagira ati naabatwekyera shiringi ziti, obumureeba abandi waashusha oti yaabaha nkye. Ati hoona really? Murekye tusiime abantu aba tubateerere omu ngaro munonga munonga. Mwebare kandi mwebariirire n'eky'amazima ahabw'okuba nyowe ndi omwe. Omwebembezi naanye nikyo ndimu, mwebariirire kwonka mutaruha, mwebariirire kwonka mutaruha. Nangwa hariyo omuntu akaba nampabura omwe aha banywani bangye abajungu turi America yagira ati emirimo y'ensi ni mingi ati you need to say no to some appointments or invitations without being bashful about it. Ekyo ekyo ninza kukireka omu Rungyereza mukyetegyereze. You can say no to some assignments and invitations without being bashful about it. Ekindi Abanyarwanda baina tikugambiraho kali mwana baine emirimo. Abanyarwanda baine efumu, reka nkitranslatinge, ngu omurimo n'omutsigazi. Erikushima Orunyarwanda nko omurimo n'omusore, something like that. Omurimo niguguma guri omutsigazi, iwe nokura, kwonka gwo niguguma guri ki? Nigwenda amaani maingi. Kandi n'ekindi ngu emirimo, wanonda kuheza emirimo, neija kukuheza otakagizire ota. Buri ekyo niinyenda mukimanye. Nambwenu hariho omuntu yaagira ati naayebembeza omujwekyerwa nk'oku First Lady yakora, tumusiime really. Tumusiime. Ekyo akaba ari omuntu naakitugaho, nyowe ndashutamire na President n'omukazi wa U. Tukaza twashutama twakaganiira kitaka. Kwonka ebintu ebi barikutunga, invitations, noshanga files nihika. So tiba birikwera. Mbwenu ekyo nimbasiima, members wa parliament, mwebare munonga. Kwonka ekirikubagira nti mutarwana n'okugira ngu murekye tukwatanise tukore ebintu ebikwija kuhaisa Ruhanga ekitiinisa, kukagasira ensi yaitu, ahabw'okuba Ruhanga atuhaire platform to do that. We shall not be here forever. Itwe abeebembezi, omuntu okuteekateeka aha bwebembezi naaguma naatiina ekintu ky'okugira ngu baryagira ngu omu bunaku bwe obu yaabaire ari nibwo eki kyabaho. Waakihurira? Ekyo ni kirungi munonga. Obu yaabaire ari nibwo, reero eki eki bakwongyeraho ekyo. Ahabw'okuba okufa nooteekwa okufa, mbwenu ekintu okufa kwonka bakagira ngu akafa kare, akagaba tugasiire ki? He or she was a liability, akatari asset, akari eibanja. Mbwenu let us be consumed, let us burn as light gets along omu nsi ya Ruhanga. Mubasaasire baraba bataizire nyaburamwe, yaatakira rufu mukyetegyereze. Kwonka twena murekye tukore omu bunaku bwaitu, reero nyenkyakare baryagira ngu obu yaaba ari mukuru w'Abakristaayo nibwo eki kyabaho, obu yaaba ari omukyebezi nibwo ebintu byaba gye, obu yaabaire ari memba wa paramenti, obunaku bwe tukareeba ekintu kikuru. Mbwenu Ruhanga asiimwe. Nambwenu Ow'ekitiinisa Mary, hati ku naakuaddressinga omu bunaku obwa kare, ntakagira ky'omugyenyi omukuru, nyowe ninteekateeka ngu Mukama akuhaire abahunguzi. Mwareeba yagira ngu takiza kwetiina omuri ebi, kwonka Mukama ou akwatize akati, Mukama ariyo naamukoresa. Kandi mwarebe twagira tutyo, bushenyi egi neeza kuhinduka. Hatarimu manya kugira ki, hatarimu kugira ki. Nyowe nka ninkunda okwiruka, ndi omu scout, ndi omu wa brigade, kwonka nka ninkunda okwiruka 100 meters 204. Haza nkankunda akati. Tihariho ekintu kirungi nk'okukwata omuntu akati akikabakura, okareeba agira ata? Yaguma abatsigire. Kwonka tihariho ekintu kibi nk'okukwata omuntu akati okareeba omuzaano gwanyu gwafa. Eki nikibagambira nk'omwebembezi, nk'omurokore, mutushabire itwe abari aha front line. Kwonka ebimwe nanye hariho ndikubireeba. Oyo mukuru w'Abakristaayo yazaho yakora ebintu yaba omu kasheeshe bakirukwata nanka ekanisa ereba neeshuuma. Ogu nibwo abaire LC3. Chairman bakimukwatsa ondiijo ebintu bishoba. Mbwenu Mukama atugirire embabazi baakukwatsa kati oteebirwe oteebirwe abantu batagira ngu ayaaya omu bunaku bwe nibwo ebintu byasiisika. Bagire ngu omu bunaku bwe nibwo byagira bita? Byahina. Ninsiima abakyereza emikono nka ofiisi nari offices na nahurira mwagira ngu ni Eid, Eid no Basajja Eid owajwekyera yebare munonga mumusiime munkwatse muteere omu ngaro ahabwa ery'entanda hamwe n'ebindi ebi yabaire yakozire. Abarikuza kwetimba obundi nibaija bandeeba mbaire ntakamureebire kwonka nibaija owangye bandeeba tugire ebi twagaaniira. Abo abatakandeebire bagambire kandi nyowe ninyakiira buri omwe. Ahabw'okuba mutandeeba nyowe ndi bishop kwonka kandi tindi mu politics kwonka obwebembezi bw'eihanga obu timburi hare. Mutakanyira ngu ninfuguza aho kwonka n'orikyenda okundeeba nkakushebera. Orekye kuza okwo kumunteeraniza emihanda. Noija itwe tushaba reero Ruhanga we akore ki? Akore ki? Nambwenu nyowe tihariho kugira nti muteerere ogu nari mutateerere ogu. Ekyo niinyenda munyetegyereze. Tihariho omuntu ou mpurira ninkorera kampeyini. Never. I'm telling you. Tihaine orikihurira. N'obu oije oreete nk'akatambi ndikugira nti muteerere nanka mutateerera nanka, you will never get it. Kwonka eki tikirikumanyisa ngu ndi apolitical. Abarikuza kwetsimba mwije mbashemere. Kwonka yebare munonga for contribution and we thank God. Ninsiima Mugisha nka family. Hati Mugisha yebare kuba omukwe murungi, omukwe murungi w'ekanisa. Omuhoro omukuba ningamba abakwe nti hariho abakwe na n'abakwe. N'omukwe ow'okureeba tumara tukagwerwa mbwenu ogu muhara waitu akatwarira ki? Kwonka hariho omukwe ow'okugira oti yes. Nambwenu Mugisha yes. Yes. Okatwara omugisha waitu tiwamuzibira kwija omu kanisa waimuka wamushangayo waaba omushaija ohuriire ekitiinisa okiine omu ihanga nankahi tikigamba munwa bugufu watuheereza obwire watuha empiiha bwera nyangi eine empiiha zaawe na Esther Ankole eine empiiha abantu baine empiiha zaawe yebare kishaija yebare munonga kandi Ruhanga naija kugumizamu nakora omurimo gwe. Nyowe Baiburi neegira ngu oraakore gye agire ata? Asiimwe. Kandi omuntu ku arikukora gye omusiime in private bwanyima omusiime omu public. Nyowe omubuurira tindikwehakanisa. I thank you dear Mugisha nk'eka yaanyu. Kandi n'okureeba muri omushaija n'omukazi omu public. Ekyo mbateerere omu ngaro. Yes. Reeba hariho ba memba ba paramenti abarikwija owangye oku, naija kugamba ngu weena omukazi we yaashoba. Ahabw'okuba obu agizire esente, obu yaagira ki, obu nibamutuma South Africa, tarikumanya ngu iba yaaba yaanywa akashera, oshanga bari aho eka neeza kutabuka. Kwonka ku orikuba omukazi w'oku arikukugamba kandi ebindi nimbimanya ebindi tindibimanya, okwo okwo mbangiire Mukama asiimwe munonga. This is very key. Ekyo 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 ki? Mbwenu aba kwaya mwankora ki? Ekishinga omushonga ruti. Kashaba kitima musinyire aha province. Okuba iyo nananga mukaburire. Mwagira uniform nungi. This is very good. Oba uniform arezi uniform ezikuganzira. Konka uniform nk'egi nooreba ngu boona yabashanisa. Ow'amaguru mahango n'amahye tihaine nshonga. Ebyo nkangarukira. Boona nooreba abakwaya. Kandi naka, this is good. Nakakoba, nakala. I think this kandi okujwara gye mukeshongora gye. Abaana bakujwara gye obwo kweshongora wa kandi mwebale kugira nabo aba greater yetaha omu maisho omu kweshongora etaha omu maisho na ogwo omushaija ogwo kweshongoza neki mwagire enanga nungi. This is good. Nyowe bintu ebibi tinkubyenda. Bisikoti hiuburofa ukashanga abantu bakiga tumware nintereze murebe hariho uteho decoration omuntu urukora hariho utumuremere ntikikemuka usanga ibintu byora biri aho muri ekanisa. Ekanisa niyeyoreka excellency. Yes, kuko usanga omuntu ari aho na no so mwebale no bwana kampendereti omunyenyi mukuru nyarangosimire first lady omukazi ogwo ntugira nibyo nigamba president waitu abaire manzi kandi mwe abatakumanya amanzi ntufu kugenda kuko president Museveni ntujya kugira aba president abandi umunsi hari nabo kugira mukuru telefone konka president Yoweri Museveni abaire unique abwehambere ekyo cyo bwero kandi bwero ndakimwegambirire ndatikira abatukuyabiribeha abaire ekiconco abwehanga ntuteho konka kimwe ahamani gye ekigaretse n'omukazi we omukazi orangaiza ata yamuhire nayebare omukundwa Janet Kataha kandi minisita w'ebyobwegyese konka okuba mawe akakunda ekanisa akakunda Ruhanga nayebare munonga ekyo protocol etakwikiriza kugira kumanya ekyasitwekera reka musiima yakitwa kimanye konka okuba kwe in your person and character nayebare munonga kutatugaho nowaha ishomero ryaitu eri nangwa neiba nomumanya batworeire bikuru. We thank this couple and president kandi tugarikirize omuteero omu ngaro no nubwo tujya kuguma tubagaza akwesente ziro azi wambugotanaga ese tugume tushaba nabwo kumwe mwatandikire kanisa mwaza nabwo turi abashabe izindi. So I thank her. Abantu mwena her contributions mwebare kunareba ebintu biriko hakanya kake. This is good. Yes. Nanyereja n'ubwo nabwo Yesu ahana mamuti tisenteki oba natukura totwatugure nanyenye nkareja inokundi kandi bishop kubona ryazaha kunyoni zakubashabira konka rero. Emigisha mugitware muzigaruraho. Nambwenu ezi mwaha n'ezi naaha, mutegyereze Ruhanga ebi arikuza kukora omu maka gaanyu n'amagara gaanyu. I know that very well. Yes, I know that. Imwe abakuremera nabagambiire, orekye kumara noshutama okaraba nti nokora ebintu okaguma ngu otegyereze ngu obashabire aha muheru. Naiwe ogyende oyezingire aha nanasi ogitware Ruhanga akuhe ki? Eki eky'okukora kyo omu Western kweri hati abahuri batekwatsa. Noba oine akakye nakaha. Now, in conclusion, nimbashaba Kristo Rwetias, okay. Twese twabaherezaho omuganda. Ekintu kya accountability mukiteho omutima. Ekintu kya reba tusira twagihereza omuganda tujye tugira oza kuruhura ngo obusente obaheire babutagwire, reba kiza omu nkiiko benda allowance burore ngu baija kuteesa noba oratema ekibanja, rero bakibangariza orukiiko ngu buri muntu nanda allowance. Ebiro erikuza esente ezakubazire zihwera omu ikumu ryaki baburwanamu, abandi bagira byabe ninye naterwa program ninye nazingire ninye nakore uriya empereruka n'abashaba abaturage bari rero twatandika kumurarebe mwakoresa icyo Ruhanga yabaha nazagaruka nabaki. I know that very well. Konka yareba mwabishisha mwabukurwandamo mukirebe. God is amazing. Yakuhereza akareba wabikoresa gye hariho n'urwakurabamu ngwa blessing y'abantu imukora abantu batunga bagumiza bakatunga namuha ebintu akireba yaguma na blessing y'abantu agaruka amuha ebindi. Kumurarebe ekanisa egi mwagitebe ekanisa yatandika yagireetya akasente mwakataho mwaguma nimukora omushano za kyamushana nimwerira konka nimukora omurimo gwa Ruhanga naza agaruka nakora ki? Nikyo nkureebera Western hati hariho Bishop okaija n'esente ebyo byona bikorwa bweranyangira yiruka amasaba zirigire. Listen to me, mube abeesigwa omuri biki naza kubahindura abeesigwa omuri bingi. Oyu n'amatora ekyo barikugamba mukamwita kumende kandi omugisha ogu anyete omugyenyi omukuru omukundwa Honorable Mary oije ogambe ekigambo kyawe rero turi omu mwanya ogwo. Mukama asiimwe. Zirikyemuronga imwe Abakristayo Yesu ni w'amani go kukora ngwino mureke Ebale my Lord Bishop. Nanyenda just ekicweka kimwe ntumusiima ahabw'okutukunda kandi obwo bwona twena turi abasiisi. Why? Nimusiima ahabw'okunkunda eshankunda Yesu ankunda kandi obwo bwona ndiki nimusiisi. My Lord Bishop hamwe n'omukyara wawe omukundwa, ekanisa mwena, ninza kucwa bugufu ahabw'okuba nka Bishop oku yagamba, hariho abagurusi bashutami kuriya n'abakaikuru, akashana kagira kati. Honorable Members of Parliament, Honorable Annet, Honorable Kabuura, Ndeebera omu kishushani muramu wangye, ahabw'okuba omwanya Engineer gwayeyongyera. Agambe General Sharing Kahi, Mwami Pison, n'omukyara waawe n'abakakiiko mwena n'abantu ba Mukama mwena mwena mwena, Mukama asiimwe. Nkushaba tutiirwe etaine enjura, ahabw'okuba Obadiya munyaanyazi tukaba tumwine Orwakataano, tukaba tumwine Orwamukaaga. Actually nyowe niinyuka nkamugira nti Mukama akatuheereza ekiconco ky'okushemererwa, he was always smiling. Mbwenu enkuba etuteera etyo. Kwonka amagara n'ekijwaro. Amagara n'omuringa. Kwonka my Lord Bishop naanye ninkushaba ngu in half a minute abakubaasa kwemerera bemerere, abatakubaasa kwemerera muhanikye omukono tushabire munyaanyazi-itwe, our brother, our father for some people, our friend, ngu Mukama amwakiire gye. A minute of silence. Mukama, omwana waawe ou otwire Obadiya Ntebeebukiire, Mukama omwakiire gye kandi Mukama ohuumurize efamire, itwe twena otuhuumurize, okwate itwe aha abantu tutakuhika Mukama, ebyo byona twabishaba nitwemerera omu eiziina rya Yesu Kristo Mukama waitu. Mwebare munonga. My Lord Bishop, ntakagambire bingi ku nandi aho, munyaanyazi, ahabw'okuba ku nkuza kuheereza ebigambo bya Maama Janet, kandi nimba ntakigamba bindi, munyaanyazi Alhaji Hassan Basajjabalaba ari aheeru ahari Spain, anteereire yaagira ati naanye naayohoreza eitafaari rya 2,000,000. Mbiri, kandi my Lord Bishop waagamba accountability webare, kwonka aha nimbeesiga na shiringi emwe nibagyakauntingira. Mukama abaheereze omugisha. My Lord Bishop n'abantu mwena, nimbanza kureeta apology ya Maama Janet. Nookimanya mubaire mumwine kandi abaire nanda kwija, kwonka nibyo ebyo haabaho okwigura All Saints, haazaho okuza kuriya nomumanya ebiriho, yaagira ati Busingye irooko njwekyere. So yaaheereza apologies, in fact n'ebaruha ninza kugikuheereza my Lord Bishop. Kwonka nakwebaza iwe na Maama Joy. Manya ori aho ori Bishop, kwonka Mukama ku atarakuhaire egyo embooko omu bwongo n'omu mitwarize, this is your support system. Nitubasiima kandi Maama Janet nakusiima munonga. Engiri nomara ku akwemerera aha yabuurira, abantu bajunwa, abantu bahinduka. Yaagira ngu nkugambire, haine obu waabuurira State House okagira ngu buri muntu ayebuuze ku otarazairwe ensi yaawe ekaba neeza kufeerwa ki? Baare, my Lord Bishop, engira yaawe n'ey'amaani na ningamba support system ey'abakyara. Nanye nakubagambiraho akahama. kumuta aha kitebe. Ninye naabaire ndi chairperson wa organizing committee. Twayeta president nk'omugyenyi mukuru. Naija namubugana ati iwe Maria kwenda huko? Ati nkataho policy ngu egi emikoro tinagikiza. Hey your excellency ka nomanya ebiri West Ankole toija okacureeza eihunga. Maria nakugira ngu nkataho policy irooko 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 ninza kuboherereza ondiijo muntu. Nagira nti beitu obundi omushaija ku akukurema noraba omu mukazi we. Nambwenu Honourable Annet haine ekirikwenda kukutuma ahari Rwemezi niho ndarabemu. Nagyenda nagambira mama Janet nti ku orareeba muri aha ka chai omugambire mpora otoze West Ankole Diocese egyo emiyaga ebaire erimu ku barakureebe neeza kukyendera. Nti omugambire nti naaza kushaba. Ati Maria ati kagizire ngu ebyo tiyakibuganga nokimanya nti iwe hati omugambire nk'omukyara we. Nashaba. Ku naabaire ndi aho shaaha ina z'akasheeshe yanteerera ati Obusingye nangye ati Obusingye nti owangye. Ati eshaara yaawe ekozire. Ati president yaagira ngu naaza kwijayo ti Mukama asiimwe. Ati president ku orikwija timukurugiramu aho, timukugira ku mwatunga shi, twatunga oruguuto rwa Bwerenyangi n'ebindi. Maama Joy Mukama akuheereze omugisha. Yebare kuba support system y'omuntu waitu okuha Mukama. Mbwenu First Lady nabyo ningira ninza kubisamarizinga reero speech ninja kugyohereza. Yaabasiima munonga aba Kibaale kandi yaagira ngu na n'eiziina ndyegambirira Kibaale muri eibaare. Kibaale yaagira ngu muri eibaare tikwo gw'okubanza omutima gwanyu kumukugira eki mwagutaho nikikorwa. Yaagira ngu namanya n'eki eki mwatandika eky'ekanisa nikiza kugyenda omu maisho. Nangwa n'omugizire nti haza na buryo oku naakugambiire, omwami ogu ogire oku waamuhwehura mpora, oti niiwe ogire oku waagira ku waayohereza kuriya Kibaale, titukaamanya nituteera kodi tokaamanya ekyarugayo. N'ahabw'ekyo naabeebaza munonga mwebare kukwatanisa kandi naasiima buri muntu eki yaareeta. Abaareeta ebihango n'abaareeta ebikye. Naaza omu Baiburi agire ngu tugume tusiime na n'ogwo omukaikuru, omugurusi nari omuntu owa buriijo owaaza omu musiri gwe akareeta enanansi, owaareeta ebitonganwa, owaareetwa obundi amaguru 10 ahabw'okuba ebyo nibyo yaayine. Yaagira ngu tugume tubasiime. Abahanga abakuheereza nitubasiima kwonka turekye kuguma nituheebwa bariya ahabw'okuba n'omu Baiburi oriya omukaikuru efaakazi eyatwaire akacweka k'eipeesha Yesu akamusiima munonga. N'ahabw'ekyo yaabasiima ngu mwebaare, mwebare kwombeka, mwebare kugira thanksgiving, ngu ahabw'okuba otakusiima Mukama obundi na Mukama ebye takubihimbura. Kandi yaagira ngu tugume twemerere omu kigambo kya Mukama ahabw'okuba byona byona biri omu Baiburi. Ku yaahika ahari education naabateerera omuranga. Naabateerera omuranga abashomesa ngu mwami mushomesa abaana obundi omwana naaba aine etaranta ei abandi bataine. Waareeba aine gift y'amaani omu bya sayansi nari nk'omu bya literature ebi naashomire, hati mwa-identifyinga etaranta, mwa-identifyinga ahu aine amaani, mureebe oku mwakyongyeraho. Identification of talent. Kandi n'ekindi yaagira ngu. Ba head teachers. Omu mashomero abaana boona nibaba bataine backgrounds ezirikushushana. Abandi baineho, hariho abarikuruga omu maka gataine bintu bingi. Ngu ekihika visiting day, hati oshanga abandi abazaire batwara eiguru n'ensi. Oshanga ondiijo omwana arikuruga omu maka gataine maani munonga, obundi yaaburwa n'eki yaarya, naateera omuranga ngu amashomero mugume mwa identifyinga abaana nk'aba, ku eraabe eri visiting hataine okuza kumureeba, mugire oku omwana ogu mwamuhuumuriza mukamuheereza special treatment. Ahabw'okuba yaagira ngu buri muntu tihaine omuntu ataine mugasho. Kandi yaataho eky'okugira ngu enkyebebe ezi turikureeba ku ziza kwombeka ekikungu tizirikugyenda zikataho amaizi. Buri nkyebebe neereeta otucwante twayo etutaho omu itaka ziguma nizigaata nizigaata harugamu ekikungu ky'amaani. Ekikungu ekyo waaba otaine fuka tokwija kubaasa kukyata. N'ahabw'ekyo contribution ya buri muntu however small it is tugirecognizinge. Kandi yaagamba aha kya skills, engineer nikirungi ori aha. Skills development hati ahi turikuza okwega orujungu, okwega history, okwega geography ebyo byona nibirungi munonga kwonka ngu tibirikumara. Skills development niyo tugarukiramu ensi ei bareetsire, omwana ku yaayega okubara, ku yaayega orujungu na history na geography, yaayega ki eky'omukono. N'ahabw'ekyo yaagira ngu ebyo byona tureebe ngu twabitamu amaani. Ahabw'okuba subjects hati oku ziri zo zonka tizikwemariirira. Ndiyo ninsummarizinga yaaza aha kya language. Ngu endimi zaitu abajungu nibagyeta indigenous languages. Endimi zaitu tutandikye kuganiira niziza kugumaho zita? Orunyankore nkanye kuriya ahi naashwirwe oruteeso nari n'ezindi zoona ahabw'okuba nooshanga abaana aha ishomero nibeega omu rujungu. Akitaaha nka za Kampala oku abakozi bamugambira omu rujungu. Hati we efumu araazeega ryari? Ebishakuzo aryabyega ryari? N'ahabw'ekyo ngu tutandikye serious conversation how we can preserve our indigenous languages. Haza ekyo n'ekintu kikuru munonga munonga. Ndikuhendera omu byariyo naagamba kandi messages ezi yantuma my Lord Bishop naasiima ekanisa n'amaramuzo. Ahabw'okuba naagira ngu ekanisa n'amaramuzo n'eishomero nari muyamba government efforts. Ahabw'okuba kuri noogira ngu ebi tukwega omu maramuzo omu kanisa eby'emicwe, ebya values, kuri noogira ngu tukwega omu kanisa nitugyenda nabyo, eihanga tiryakubeire ririmu abashuma, eihanga tiryakubeire ririmu abarikugyenda nibaita abantu, abarikugyenda nibatoroboza. Ahabw'okuba baatushomesa ebyo, twabitwara omu baana, tushemereire kugira eihanga ry'amaani munonga. Yahendera naabeebaza nk'oku naagamba, speech yo ninza kugireeta ahabw'okuba ku abaire naagamba naamurekodinga, ninza kugitayipinga ngireete. Beitu naabasiima munonga kureeba ngu mwekoziremu omurimo nka community mwayombeka. Pison Omugizi, First Lady hati naamanya eiziina ryawe. Yagira ngu ogumizemu na Harambee kandi na komiti yoona yoona na community yoona eya Kibaale ahabwe ebi mukozire. Ebindi ebi yaatamu n'okwe yayemerera omu kigambo omuri Baibuli, Jeremiah, "I have plans, good plans for you. Plans to prosper you, not to destroy you." Nabwekyo yagira ngu ebyo byona ebi mwatandika, Mukama naija kubihikiiriza. Yayohereza omuganda gwa miliyoni 30. Ngu gubayambe. My Lord. Kandi amina. Hatako Pison kuturaheze first phase, tokamanya tokwamanya. Nanye ninsima Mukama ngweshi nyowe nanye kureba ngu nkiineyo iraka. Nanye nagira nti nyaburimwe mugira ku mwatubejeraho batubejeraho nambwe nikatayo akandi akagambo, you never know. Mwebale, mwebale munonga. Nkwemerera omu kigambo kandi ngamba abaana b'Isirayeli obu bahika aha nyanja erikutukura, konka tuho turi. Musa ogwo Mukama naza kumutuma, akagira ati, "Nyowe Mukama kundahikyeyo bambuuza ngu noho wantuma, mbagire ngu noho wantuma?" Haza eki ekigambo, my Lord Bishop, ninkikunda omu Runyankore. Omu Rujungu akagira ati, "Obagira ngu I am." Omu Runyankore akagira ati, "Ogende obagambire ngu nimbaho. Nkaba ndiho ijo, nkaba ndiho na hati ndiho, na nyenkyakare ngizire mbaho, mwena ababeereho." Na n'obwo omurimo twatandika nabwo agubeereho. Rero ba kafutiwe ngamba hino bakuba nibakunda ensiibura naba ngo ensiibura niyo nsiibura ei nabaheereza twena n'ekitenderezo ngu Mukama atukwase omurimo tukute. Iwe Yesu. Oh, Musa, unasiza bebaza Yesu Murokozi. Mukama abaheereza omugisha. Mwebale bakagate byona, twasiima. Ebare munonga. Engaro ezi zimwateera tizihika, gareke muteere ezindi mpango munonga okwebaza ebyaba. Ebare munonga. MC, twaheza, konka mbwenu nigira ngu kihikire okusiima First Lady. Katugare tumuteere omugaro munonga. Nayebare okutubangira nk'abaana. Kandi Kibaare ogu n'omugisha, honestly n'omugisha. Ihanga okurira okwingana buri murabaasa kutuheereza entanda erikwingana eki. Reka muteerere omugaro once again. Thank you, thank you, Mary, kuba omu. Kwonka ekinkureeba nakyo ekikuru munonga n'ebigambo ebi yagira ata, ebi yatugambira. Ababihurira, Mukama asiimwe. Kandi imwe ab'entambi, imwe aba media, mugyende mukore. Aba media nabo hariho mukubareeba bakabishobera ekintu kibaho, kwonka oza kuroreeba amakuru agaija gaine oku gacurikire, bagyenda bagati. Kwonka aba bo tibarimu abarashuti. Batandikire kugira Mukama asiimwe, mwemerere baturangire. Hariho ekirango ekirikugambwa kigambwe. My Lord Bishop, twaba twine okushaba ngu tushare keeki egyo twebembeire, reero ebindi bikurateho. Okay. So ekyeshongoro then turaba aho n'omugyenyi omukuru tushare cake. Reero Mukama ahereze omugisha byona. Mwemerere tushabirwe omugisha reero tutemu ekyeshongoro. Owekyoma tutereho ekicweka kimwe ekya echo, ekicweka kimwe kya echo yaitu twemereireho omuntu ahu ari kwiha abagurusi abatarikubaasa. Mwebare n'okugira ebyoma birikugamba gye, kushweta ebyoma ebyaha nabyo bikajunwa shati. Mukama abahereze omugisha abarinde, abaakise omushana gw'amaisho gye. Shara keeki itwe abandi nitwija kuteera engaro omu iziina rya Tataitwe n'ery'Omwana n'ery'Omwoyo Orikwera. Amiina. Engaro z'amaani. Yes. Abantu twena twine kyamushana, mutasigaho kyamushana yaitu Abakristaayo twena, kandi Ruhanga atukozeise kyamushana eriho. Mwebale. Nenda kusiima Kano nibaruga hare ayakompoozingire ekyeshongoro eki ekya Diocese yaitu West Ankole. Agumire aha kuwubira abantu aba kugwaho tente egyo ky'ekyeshongoro eki twaba nitweshongora niwe yakikompoozingire. Webare munonga. Abantu twena tutakatsigaho kyamushana, buri muntu weena aija aha mukoro ogu etebeekanisiibwe ahabwitwe twena. So nitwija kwikiriza tuze aha kyamushana egyo kandi twagisigaho ahi twagita. Beitu mwebare munonga. Na n'abatakariire keeki, niinyija kubashaba ngu twikirize keeki egyo tugyende tusheyaringireho. Mwebare munonga. Aba mothers n'aba choir mwije musavinge keeki egi eyasharwa eri aha. Ba choir, aba mothers mwije keeki obu twagishazire tugisavinge abantu. Yes, kandi tutakagireka aha mpaha. Ku eraabe mpango, kyakare n'obu eri Sande nitugyeyongyera. Mwebare. Lord.